Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya't ipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Beng, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayok na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming mabalin amin, doming mabalin amin, doming mabalin amin. Doming mabalin amin. Mabalin namin. Doming mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno tuggareng. Nagduduma ti akam na, bida kontra bida ken observer. Di yung arod diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat ita, iti sabalimanen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya ana Paulwan. Lugaw kayo dita! Lugaw! Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Anya mo na ito'y na nag-trending iti Facebook. Apay? May papaniti lugaw asaan ka nga essentials. Nagkunamot kat makanday ta. Kang runaan akasapulan ti tao nang runa ita a pandemya. Jesus, narigat kagsaw. Apay, saan lang ataan na orient na giti at tanod kan opisyal ti barangay? Kasla na palabasak day tang saan ko lang anay kaskaso launay. Nakadaron pa ni di malakan niya Anya nga ro din tinapasamak. Nagkid daw ti dispensar. Nag-public apology da. Palalo man dagitan. Ura dagiti tanod. Saan da pinalusot tayo rider nga agi-deliver ko may tilugaw. Ngamin, gaputan nakaisiki na dyan lugar, ada ka no curfew da. Dagiti lang agi-deliver ka dagiti essential needs ti mapalubusan. Ay na, po ay. Makasaw da tao iti dakas. Saan ka nga na may bilang essential ti lugaw, tagbiag ti tao nga oray awan ni lugaw. Ni, kunana? Apay, essential ni lugaw, kunana. Tiyan mo ka mabirbir nga sa ni ti lugaw kat ti Vice Presidente. Wana, no nilay ni, saan nga essential? Napagungtanda. Agasam, pay serrada pay kat kuman ti lugawan. Unulugawan na pagtatrabahuan ti rider. Ano, nyakit nga minan tagita. Ngaron. Sige Dom, amo kasan ka pa erong marita Domingo. No agsurat ka, adakan ka, o malati wag ka dananang. Sige, kasuratak man kiday ti may papaniti lugaw. Balabalak manita ti istorya may papaniti lugaw. Aramidag at iningosyo da tatang ket lugawan. Tangay pandemya pa lang. For deliveries amin order. Rugya ko. Titulo ti istorya. Lugaw for sale. Lugaw for deliveries.
Ay, makaunamot tayo suyab ko. Kasalungay makalugaw ako. Basta makasurat ako. Mayat pinapanunot yung negosyo ita a pandemya, Rosa. Makabulan ka nung under ECQ ti lugar tayo, Dom. Maparitan ti aglamay, iso amay sarapay lang ti punerarya. Iso anangala kami iti temporary permit para iti panaglako mi iti lugaw. Kasadang mo ti panaglako yun, kung saan basta makarwar na iti tao. For deliveries, Mayat. At dandag iti nakatulag mi nga da motorsiklo na. Kan nangala kami mutlang iti pases da. Mayat. Masapon lang ang maipost iti Facebook kan i-text dag iti friends ko. Sa bagay. May isang essential needs dahil tata, makan. Kan na ekonomiya ko namki di Why? Iti ba sila gatad, maupon ti bisin ti tao. Kan mas nasustansya ngam iti noodles. Ay, wala. Ay, naawan aramidam. Tulungan da kami langan kadanana ngagluto kan agisagana. Iso Sa anak mo't kading agsurat ita Ay, apag iso nga ron Sige, agorderak mo't iti karnit manok kan daddo mapaya kasapulan babaan iti online. Agasam na ita? Saan ka pa yun na makitsinda ita? Mabalin mo lata na pa i-deliver. Wan Sige. Oray sakmut ng timay sa nga agi-deliver iti lugaw. Napintas mo tinapanunot yung alternatibo a negosyo. Bayat ang maingitan ti panakailukat ti punerarya. Gapoy ti baro, pamilin ang maiparit pa ilang ti mabayag alamay. Mabalin mo na maximum ti talong aldaw. Kan man ti malamayan, tanwad na matay, ibagada COVID ti nakatayan na. Isumot. Ti mapuuran a dagos wino makrimit. Iso nga road ang napanunod may kiniros na ti alternatibo ang negosyo kan makatulong pa dahito kadagiti ka barangayan kan kailyan pa yan Wen, gapoy ti advanced technology, mabalin na makaala kayo iti customer iti terroir ti barangay tayo ang nagbugsutan. Ni Rosa ti makamoy ti dayta. Malangarod, nas ka na may saganan dagiti kasapulan niyo. Wen may payan pa iti trabaho dagiti adda motorsiklo na kan sigod at tricycle driver nga awan birok da. Taman manaon ti agudong. Mayat dayta, napindras launay daytoy ang napanunot yo, bakit? Masapol ang maingitan ti curfew dito barangay tayo sa gudayan ti lintag wino ordinansa. Alas 6 iti sardam, aging iti alas 5 iti agsapa. Awanen ti mapalubusan nga gwarang-warang iti kalsada, no awan na patag-arason akada na tirwar ti pagtangan na. Uy, Chairman. Masapol nga alerto lagi ti tanod tayo. Kan magitinulong tayo akagawad wano elected officials. Masapol data. Awan ti ado apambar ken rason adi makajutay. Masapol lang No, masadot kayo. Nasaysayat lang nga gikat kayo. Tado ti mayat ken nakasagana nga agserbi kadagiti ka barangayan. Pudno reta, Chairman. Kang runan ti amin. Lipatin tayo pa ilang ti politika iti daytoy a panawon ti pandemya. May sapa na ita naingat abilin ni Presidente. Madusa na iti matiliwan nga agpulpolitika ita panawin. Rebeng na laeng nga kasta ti mapasamak. Ngamin, adu ti manggundaway iti sitwasyon tapno makaununadan ngagkampanya.
Nataray tinigusyo alugaw bakit? Nagadot order. Wen nga rod, Manudang iti riders tayo para deliver. saan lang nga aldaw. Aging gatrabi at the orders. Siguro nagiti masadutan nga agluto kan saan ang nakatindara kita. Saan lang nga iti nagbugsutan Ada pa yung dagiti orders manipot iti sa bali a barangay. Good. Isa amasapul at 24/7 mat nga da naluto alugaw. Ada matang iti naalayo para rabi eh. Wen Agasam na ita. Ada lang arudan income mo. Nakatulong ka pa iti employment. wen dakkel ti porsyento datunggal deliveries da. Apintas. Kasta ko mati panunuton ti gobyerno. Mang panunot da iti panggedan dagiti umili. Nang runa ka dagiti naikat wano nawanan iti panggedan. Kasano nga iti biag dagiti makuna ag daily earners. Amang namnama lang iti mabirukan da iti dayta nga aldaw. Nga iso mo ti pagbiag da iti sumarunong nga aldaw. Wano mismo adayta nga aldaw. Wan nga ron. Kaya masapulan na. Iso mo ti pakitsinda na iti kanunda iti dayta arabi eh. Aging nga iti sumarunong aldaw. Ado talaga tinaperwisyo, Doming. Ado nga rin ti mangibaga, asaan da amatay iti COVID, nga matay da iti bisin. Nang runa ka iti lugaraan na hard lockdown. Wano nagsubli iti ECQ, wano enhanced community quarantine. Naglakat ti panangipaulog da iti nagduduma ap tamili, no? Di damot nga rin maipayan iti naananay nga ayuda, dagiti agindag. Ayan tayo, sir. Ma'am, ada delivery dito yung barangay yo. Sus, nadanunan kayo matan iti curfew hour, sir. Amok, madam. Ngem, essential goods ti i-deliver ko. Lugaw. Anya? Ay, saan na mabalin? Kumplito iti requirements, ma'am. Oh, adoy. Na, itakman. Wan, ngam curfew houran. Inton bigatan dayta. Ngem, makmakan mo ti i-deliver ko, ma'am. Sagodayan ti pamilin. Mabalin mi ti agi-deliver lata kadag ito ita essential needs. Apay, essential needs ti lugaw? Ti lugaw, ma'am. Amang ano sa bali ti ibagbagayo. Ni. Ibibidyo nakpay. Uwan, ma'am. Ti ipakitak iti bus ko. No apay asaan ko ano i-deliver ti order da alugaw. Mom, saan amatay ti tao adi makapangan iti lugaw? Iso asaan ama ibilang nga essential needs ti lugaw? Iso ala dingitik sir rider. Saan ka palubusan? Saan kan ngagpilit? Kasano nga rudan? Mabisinanan ti kabaranggayan nyo anagorder saan amatay adi makapangan iti lugaw dayjay? Kun awanan ti adorason. Agsublikan iti bus mo kat saan amabalin? Iso ibagak nga rod kan barangay chairman Gusting. Uray pa'y chairman. Paglintagan da ito'y. Apay, saan na nga mo? Iso kat i-report kayo mat. Ta saan nyo nga amo tilintag nga ipatpatong palyo. Anya? Nagsalbagan day tataw. Nibaga nakit din, asaan akang runa nakasapulan ti lugaw kat makanday ta? Saan ko nga mo, chairman? Kun, uray ka no ibagak kada kayo. Apay, saan nyo ka no nga amo tilintag? Nagala sa panagdildila daytan. Anya barangay? Ije barangay naglugawan iti dayaan ti ili, chairman. Ti barangay ni Kapitana Bugsaw. Masapo lang makasarita, chairman. Apay, saan dangam mo ti kahit asawon ti essential goods? Tungang, ang ngaak na diya kagawad. Anyat problema, Dom. Tatang. Ni Michael.
Saan da tinalubusan nga i-deliver iti customer mo iti barangay naglugawan. Iso nga wagam. Apay ka no? Binangunan lagi ti kagawad ken tanod da. Apay mangit. Porque curfew hour ka naon. Iso nga inton bigatay. Yuray na nga rod ti bisin jay tao, aging gatagsapa. Iso nga rod nga awagam, tay bagam anaharang ti riders mo. Ken awagak man ni Kapitana Bugsaw, tapagbagaan na ti kagawad na. Saan na mabalin na ito? Ireklamo kin ni Mayorman, ta makita da. Nimot Chairman Gusting iti barangay nagbugsutan da ito eh. Hello, Chairman. Nakaawag ka man, katrabrabi eh, amigo Gusting. Wen, Kapitana, tada parikot. Anya ka di dayta? Ibaga, tabareng makatulungak. Dakala parikot, Kapitana. Tanay, san ko na nalapdan ti kabarangay ka nang ipan iti social media, tinapasamak ti barangay mo, itailang. Anya tinapasamak? Ti maysa kadag tinalaing akagawad mo. Hinarang na ti kabarangaya ken riders ti anak ko nga agi-deliver iti lugaw di ta barangay mo. Anya? Porque curfew hour ka nun, kasana na mabalindag i-deliver di ta. Anya ti i-deliver na? At nga rod nag-order iti lugaw iti barangay mo. Anya? Bagaman di kagawad mo. Tasan ka no akang runa nakasapulan ti tao ti lugaw. Taure awan lugaw ket agbyag. San ka no nga essential foods when no needs ti lugaw. Ket makan mo data saan? Ay, nagtungang akagawa din? Ay talaga. Inabog pa dagiti tanod mo. Akas laaso ti rider ken kabarangaya. Iso makadanon na ito kini Mayor, Kapitana. Sorry. Trabaho lang. Walang personalan. Kwa, Chairman. Pagsaritaan ta kumain ton bigat na ito eh. Bayam, taong tak ti kagawad ko. Kan mang dadaal iti negosyo ti kagawad mo. Taong nga kasi tinakunam. Anya ti kapuna ngay bagana asa nakangrunaan when no essential needs ti lugaw. No nilugaw ngay bagbagada abi si Presidente akad disaw. Dahil tati saan ko may baga. Ngamsan siguro nga essential. Ay, sige. Ungtak man day ta akagawad ko. Naimbag arabi iyo, Kapitana. Arabiin nga imay kayo pailaang dito'y barangay outpost. Kagawad buntyang, si kakadi tinangharang iti rider nga agi-deliver iti lugaw? Wan, Kapitana, ta curfew mo tan. Tungang ka! Apay nga imbagampay, asaan nga essential ti lugaw? Asaan amatay ti tao, adi makapangan iti lugaw ita arabieng? Imawag ni Chairman Gusting iti barangay nagbugsutan. Agdaruman ken mayor. Ay no, may ramramanak, amasalit. Ken oray da kayo atanod. Tabinugaw yung akas laaso jay tao. Kwa, Kapitana. Kirigat na. Naka-video kayo pa'y. Ket impandan iti social media. Kababain kayo. Sorry Kapitana. Apay, saan mo nga mo akang runaan akasapulan ti lugaw kagawad? Ay, naging lalaing ka man ako nakon. Imbagampay asaan amatay jay tao adi makapangan iti lugaw ita arabi eh. No si kangay, ti saan ko apakanan iti maminsan nga uray lugaw laang, Kuha, Kapitana. Sika ti agsungbat iti daytoy. No isut pa ka ikatam awan maramidak. Sinalbag kakit di, ay na, apo aya. Nag-trending tinasawa video nga upload ti rider tayo, Chairman. Wen nga rod. Nasuspende tinasaong opisyal. Nabainan pa ni Kapitana Bugsaw. Data. Nalukatakon ti FB ket ni. Na-open ko matan ti link ang naka-uploadan tinasawa video. Tabuyan tayo ti public apology da. Sige man.
I'm so sorry, Sir Ryder. Sorry no, nagbiduta. Kastamutan iti owner, tilugawan kan ti customer da. Oh, neta Chairman. Aklunag ang nagbiduta, iti panangibagak asaan akang runaan when no essential needs tilugaw. Tungang kakit dia. Sa paila ko mata, madispensaran dak iti nagbiduta. Sorry, Apo Chairman, gusting. Kanti anak mo nga akin negosyo iti lugaw. Iti nagbidutan ti maysa kadag iti opisyal ti barangay mi. Ipanamnamak asaanan ang maulit ti napasamak. I'm so sorry. Ay, apo aya. Da kami nagita kinlalaing kunam no sino da. Tanagbalindang opisyal ti barangay. Kunam no asino da nakangatan kan katurayan. Fuera de los buenos sa kunada kagawad. Ngimkas na kunamon. Ado ti kasta barangay official. Kan opisyal ti gobyerno. Salbag ni ayat ako na ayaw. Awan pa'y umnaw. Agasam na ito. Lugaw business only. Maharang pa'y. Lugaw! Ha? Lugaw kayo dyan! Nadagla ko iti lugaw. Lugaw! Itaman pa'y. Nadagla ko iti lugaw. Ay, lugaw. Asaan na esensyal? Ditan kagayem tinagibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines.